Bahai tongbai bayapsong, wansugo norok jotono kaham no tongbai nai hinoi. Hingke chwng miya horo hotat khe kaisa video chwng nukha je, chwng saimano bubagra Delhi o thangjak, abai kheno chini borok gwnang sir Animesh Debbarma chwngbo thangjak. Tamoni Delhi thang obo ang aswk sana thangliya, norok jotono kaham khe saimano. Hingke Delhi ni kiphil phaimani logi logi no phai malainani phaikha Congress ni MLA Sudip Rai Barman tei bo maikhe neta kotor kotor. O video borokni bwkhao onek kichu kok saka nai na ang wansugo. O video no twiwi kwbangma borok wansukmani kotor wngwi mano. Wansugo palmaya wngwi tongkha na baksa. Hai da? Tini tamo wngkha na? Delhi ni phaima logi logi tini Sudip Rai Barman hai borok phai malainani nangkha. Tamoni bagwi? Aro to saka chwng interview nukha. BJP no mechannani bagwi chwng thansa khe samung tangnai hinwi kok salai hinwi. Phiyaba borokni bwkhao onek kichu tei alka kok se sao, alka kok. Alka kok o video. Na Tipra Motha BJP bai alliance wngnai? Tipra Motha jeta demand khlai tongmani, obo jodi rikha hinkhe to alliance masi mangnai. Hai da? Na Tipra Motha Congress bai alliance wngsinai? Na Tipra Motha CPM bai alliance wngsinai? Kwbangma borokni bokhorogo mohai jatre jat proshno phai tongkha na. Hai da bayapsong? Hingke tini tamo wngnai, obo saimanai to matro khoroksa se. Tini Tipra Motha sabo bai thangnai? Tini Tipra Motha sabo bai thangwi bwskangni samung tangnai? Na thangya da tongnai? Obo saimanai khoroksa se. Bubagra. Bubagra khoroksa se saimano obo. Bubagra sakai je saiman sinai joto borokno. Tabuk je wansugwi tongnai. Sabo sabo wansugwi tongkha na amo hai. Norok comment ni bisingtwi share khaidi. Chwng jotono saimano muchungjak o jorao. Haiya de? Norok bo saimano muchungjak. Na Tipra Motha bo da IPFT hai khe kwmai thangno? Baksani proshno. Omo hai bo wngwi tongkha na. Montri mankha hinkhe, seat mankha hinkhe da alliance wngwi IPFT khe kwmai thano? E proshno rok bo borok ni thani tongwi mano. Hingke norokni wansukmung tamo, norok comment ni bisingtwi sawi mano. Tini ba baksa baksa, baksa baksa salai tonglaikha. Tini GS bo IPFT ni Sopon Debbarma. Obo chini sanmani si, chwng si sanmani obo, chwng swkang sanmani. Obo chini si, TTC. Kintu yango tamo mannani wngkha, kebo saimanya. Bubagra simi se saimannai. Obo chwng sanphuru borok bo ase achaiya kho. Borok tamo saiman? Chini sanmani no tuwi borok tabo hai hai. Belai lachima singcha kok. Belai lachima singcha. Hai sanai. Nwng khoroksa Tiprasani demand. Greater Tipraland. Phiyaba tamo mankha, tamo tubui phaikha, tamo rikha, obo saimanai to bubagra se saimankho. Phase phai sok bai sukya kho. Mase manya kho himani hai. Wnglai tonglaikha, ani si nini si. Belai uanama singcha. Hinkhe obo nini si, norokni si hinkhe. Norokni demand to Tipraland. Tipraland. Norok no to TTC ni waisa phano demand khaimani khanaya kho. Nwng nukya kho chwng kuno social media ni bisingo. Hinkhe tini haino thokai sawai lainani jaga manglak tabuk. Bujikha, thokai sawai laina jaga manglak. Hinkhe nwng aswk din khai nwng obono boro tonikha nini hinkhe? Tamungwi tubui maya wng nwng obono? और जब 1000 सुअर मरते हैं, तो एक भड़वा पैदा होता है। और जब 1,00,000 भड़वे मरते हैं, तब तुझ जैसा एक गंदा नेता पैदा होता है, आदर्श वर्धन। Tamo wngwi obono twiwi kok thaisa saya wng nwng? Nono to sisi siniya borok. Atkasa tabuk se hotat khe boroni phai nwng obo ani ani hinwi. Nono siniya ble. Tripura ni kam joto paisi thangbaijak. Joto wngsi paibaijak hinkhe. Nwng aswk din tamo twi maya wngomo? चुप कर बे कुत्ते। Nadi, nadi, hinkhe, "Ihi, ang naiya, ang naiya." Nadi, Sopon nadi, TTC nadi, "Ihi, ang naiya." Otwi khe tongno. Otwi khe tong. Lachinani kisa surungna nango borok. Norok aswk kotor kotor neta bwle. Tiprasa rokno twi tongnai. Tiprasa rokni bagwi norok kok sanai. Joto se twi tong khe lachimani bo kisa twi di. बेशर्मो, शर्म करो, शर्म। Obo tongkha hamo. Lachima rokbo nango borokni. Hai khe sawi tongma bai simi glak. Je khlaimani credit nwng nana muchung khai, o bahai da, nwng da nana muchung. Sala sai tongo bo oro. Aswk din khe kok thaisa phano pepraya tabuk khai chini si, chini si chwng khlaimani si. Thu! Selemo sijak borok rok. Tini prai 7-8 bosor choli tongo. Tamo khlaikha norok? Ha? Alliance wngwi norok BJP bai alliance wngwi norok tamo khlaikha hino? Kaisa phunuk da mano? Phunuk da mano? Abar sai tongo tabuk chini si hinoi. Sala soitan. Nwng Tiprasa rokni thinangni bagwi nwng uansugwi bo manya hinkhe, Tiprasa rokni thinangni bagwi nwng samung bo tangwi manya hinkhe, nwng aro nini o bumakhangno tuwi phai phai kok ta sapaidi. Kok ta sapaidi. Nogo samung tangdi, bwsa kwbang karwi tonidi, bwsa phano kwbang karidi. Chini songkha emni se kom. Bwsa kwbang kariwi songkha phano bangwi tongdi, bangwi tongthung. Omorok phano khai tongdi. Je khainai borok khai tongo. Jephuru mankha hinkhe, jephuru wngkha hinkhe nwngbo aphuru machawano. Nwngbo aphuru o hawano tongano. Bui tongthok khe nwngbo aphuru tongthok manano. Otwi khe tongdi. Disturb ta khai phaidi. Borokni bokhorok heteng bo heteng heteng, heng bo ta heng, heteng khe nwng bujiniya. Heng bo heng. Hai ta sapaidi. Borok kaham phano hamya wng thang mano somoyo. Buphuru jani wng thang saimiya. Borok ai khe divert wngo. Hai ta wng phaidi. Bwsa karwi tondi. Mankha khe 14-15 jona bwsa swnamdi. Chini songkha bangrina chesta khaidi. Hai ta wng phaidi. Tini bubagrano naidi. Buini dopha bo aswkno kebengo. Buini dopha bo aswkno kebengo bono. Chwng niji Tiprasa hinjagwi tongnai rok, Tiprasa rokni bisingo bo aswk khe kebengo. Bokhorok phati thwi thanai bwle bo. Thwi thanai bwle. Je jaga bono jora rinani nangmani jaga o, je jaga bono logi rina nangma jaga o, chwng Tiprasa wngwi chwng kebengwi tongo. Bokhorok phati thwi thanai bwle bo. Emni se bini sori hamya bwle. Bo pojana aswk twi suk manai ba. Nwng Tiprasa wngwi bahai khe aswk kebeng man ba sob jaga o. Hopung hopung thuwi muktwi thangya na bo. Hopung hopung achugwi kapna Tiprasani bagwi. Tamo aswk bujiliya hinwi. Obono kisisa uansuk naikhe tamo. Tini bo nini thani luti chanani ya bwle. Nini kahamni bagwi se bo uansuk bwle. Khoroksa Tiprasani bagwi kaham uansuknaino hinkhe chwng tamni bagwi aswk khai hamya salaikha. Tamni bagwi aswk kebeng laikha ba? Ang nai tongnai lukurokno sana muchungo. Duniya jesa phano sawi tongthung, eso kokrok khnana kuno dorkar kwrwi. Norok kaisa reels video nukna nukha saimiya, khunju kana themai peng khe pung tong phaiya kanai, o themai no phatka romba kanai pen bising dawai thap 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 khe bumani reels nukna nukha norok. Obo onek surung thaio thap thap khe bumani phatka rombai themai no pen bising dawai thap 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 khe bumani, om thik tongo. Oro onek surung thai tongo. Omo hai khe rohordi. Nite bisi sana thangliya. Comment rok phainai ani aro kwbangma. Ang saiman tongo. Emon je bukhuk sitra sitra comment phai sai lab kwrwi. Kintu ang wngwi mano chikonte borok. Ang kuno neta ya. Ang kuno kok rwngya norok hai. O je sai tongnai rok hai ta. Phiya ba uansugwi naikhe hwnkhe kaisa kaisa chikonte borok phano jorao nangmani kok sao. Uansugwi nainai di. Borok kebengwi tong norok. Je kebengwi tongnairok. O bororok borok kebengwi tong uansugwi nainai di bayapsong norok. Hingke jotono no hambai, malainai next video.